yanan batawa. Adto iti programa magdadagan ken diskusyon mainaig iti panangsalaknib iti aglawlaw. Salunat ken ekonomiya gapu iti panagbalbaliw ti klima. Hintay amod dagiti seryoso at angka iti pangkapyagan ken populasyon iti sangalubungan. Daga, biyag, kinabaknang salakniban. Dahito iti programa ti Radyo Sagada 104.7 FM ka. Datakoy yanan batawa. May bagong aldaw kapagayam iti tangatang kat may patangatang manen ti programa ti Radyo Sagada nga datakuyan ng batawa. Kat itang aldaw tayo talantanin ti maysa ang mga paapektar iti tunggal pamilya dito'y Sagada. Dagito'y dati kabakiran, waig garden, dagito'y wildlife kan tinainsigudan nga kamuan nga nang salsalaknib kadagiti pagapuan iti amin iti manu nga dekada. Kat apan nirud kapagayam nga kasapulan nga aywanan tayo ti tunggal bilit nga agtaytayab. Apay ba nga kasapulan nga salakniban tayo dagiti moss, orchids, cloud rats kan dagiti tukak ken kayo. Ganin kapagayam no kumapsut ti aglawlaw tayo ket nalakamot nga maapektaran dagiti tattao. Iti matalantan itang oras kat kasilpo iti siyensya, indigenous knowledge system kan practices, ti community governance kan ti Philippine environmental laws nga mga paapektar iti biodiversidad tayo. Kat anya ba daytoy makunkuna a biodiversity? Ti biodiversity kata ti agduduma a klase ti biag kas iti sumaganad. Dagiti mula nga makitkita tayo. Dagiti tarakan kas mutlaeng kadagiti atap nga animal. Dagiti insekto, fungi, dagiti microorganisms, kabakiran, karayan, kuweba ken ti ecosystem. Tiili tayo nga sagada kata mabigbigbig iti sangalubungan nga may saan napateg nga mountain ecosystem ti Pilipinas gapu kadagiti sumaganad kasi ti limestone forest, pine forest, mossy forest, dagiti kuweba, dagiti underground rivers ken endemic wildlife ken tinabaknang nga indigenous a kultura. Dagitoy da nga ecosystem kapagayam kat mangipaayda iti mainom nga danom, nadalus nga angin, nabaknang nga taga, nasalunat nga makan, agas kas iti herbal medicine, turismo, ken salaknib manipod iti layos ken panagreggaay. Awan dagitoy nga biodiversity ket saan nga makasurvive ti maysa nga komunidad. Ken apay ba nga napateg dagitoy? Dagiti kabakiran ken pagapuan dagiti danom nga agayos kadagiti ubog, irrigational canal, rice terraces, vegetable farms. Isu nga napatug ti tunggal kayo ta sa lakniban na ti danom, tunggal atap nga animal ket adati itulong na iti kinasalunat dagiti kabakiran tayo. Ti tunggal insekto ket adati napateg nga papel na. Isu nga ti aglawlawen no ti anin nga adabiyag na iti rabaw ti daga, tao man wenno animal, mula man wenno ulay pay man na dagiti karayan ket agtinulong da kas maysa pamilya, isu makasapulan nga agsinalaknib ti tunggal maysa. Ket adtimet kapagayam dagiti manmanulaeng nga species nga masalakan ditoy Cordillera, kas iti Philippine Hawk Eagle. Agpagpagad daytoy Philippine Hawk Eagle na sa dinungkot na patag ta kontrolo na dagiti daga, kontrolo na mutlaang dagiti ulog ken ibalanse na ti ecosystem. Nung maawan daytoy kapagayam kata umaduti daga ti populasyon ti daga nga wenno adu dagiti madadaol nga mula taawan ti Philippine Hawk Eagle nga mangdalus kadagiti mangdadaol nga animal kadagiti umuma.
Daytoy mata Luzon cloud rat. Daytoy Luzon cloud rat kat masarakan laeng ditoy Luzon ni sa timo kat napatigmet. Taiwaras na dagiti bini kan napatag ti papel na nga mang i-regenerate itiya kabakiran tanuawan tiya mangiwaras kadagiti bini kat maawan dagiti nitib nga kayo. Napatigmet laeng dagiti pine trees ta prebentaran dati pa nagregaay ag idulin iti carbon sa lakniban na ti pagkapuan ti danum ken mangted ti pagbalayan dagiti agtaytayab ken daduma nga animals. Sumarunumot kata dagiti lumot ken nagpipintas nga orchids. Napateg ti papel dagiti nga ag-absorb iti moisture, suportaran da dagiti insekto ken imintinar dati kinalam ni ti klima iti kabakiran. Ket adtoy mo ti epekto da iti kabakiran. Tano na salun at ti kabakiran kata nadalus ti danum na salun at dagiti garden basbasi ti panagregaay adu ti makan kan pumigsa umadu ti income iti turismo. Kanantay yung awan daytoy Indigenous Knowledge Systems and Practices wenno IKSP. Idi kapagayam sakbay nga nabukal dagiti moderno a pagalagadan iti conservation sa salakniban tayuan ti aglawlaw wenno ti nakaparsoan. Kasi ti kaugalyan tayo nga inayan. Isuron ti inayan dagiti sumaganad. Kas iti saan apan ng abuso iti nakaparsoan, saan niya saysayang ti danum, saan niya basta agpukpukan ti kayo no awan ti gapuna, saan niya ano pon amin dagiti makitkita tayo nga atap nga animal, ken respetuan tayo ti aglawlaw ta amin ket adda ti biyak na. Ti epekto ti sao tayo nga inayan ket mangted iti disiplina ti bagi. Kat si marunumat daytoy Batangan, wenno na insigudan nga panang imanihar iti pine forest. Agpukan lang ti kayo no kinakasapulan, ken kasapulan nga agmula manen. Dagiti banbantay ken kabakiran kata para kadagiti sumasaruno nga henerasyon. Adupay dagiti na insigudan nga kamuan, ken kaugalyan tayo no sa dino kat mang salaknib iti aglawlaw ken nakaparswaan tayo. Kananyamot ba ti mangyari no dagiti man manulaeng nga atap nga animal ken mulmula ket maawan. Daytoy ti akon kuna dagiti scientist nga extinction cascade. Daytoy nga ba nagti kuna da nga ecological domino effect nga no adda ti maawan ket i-trigger na ti secondary wave nga extinction. For example, ta maawatan tayo anya, ket no ikatem ti maysa nga batoy ti maysa a Cavite ket marba ti Cavite. Kas tinutlaang ti mapasamak iti nakaparswaan, na maawan ti Philippine Hawk Eagle, umadu dagiti daga. Bayat met nga adu dagiti madadaol iti mula, kapilitan ket agusar dagiti gardenero iti pesticides, no sa dinukot marugitan met ti danum. Ti epekto na ket bumasit dagiti lamas, at the end, bumasit ti produksyon ti makanta aming gamin kapagayam ket nakasilpo. Kas kuna ni Joey Ayala iti maysa a kanta na, ang lahat ng bagay ay magkaugnay. No maawan ti kabakiran, maawan ti danum iti ubog ken karayan. Umadu ti panagregaay, kumano ti layus, bumasit ti turismo, ken maawan ti pangkabiyagan dagiti tao nakaro ditoy sagada. Ket adtoy ti koneksyon na iti panagbaliw ti klima. Pakaruan ti panagbaliw ti klima ti problema. Gamin tumudot ti temperatura. Agbalbaliw ti panagtudo, bumayag titikag uwan na panagmagaken pumigpig sa ti bagyo. Tatiya nasalunat nga kabakiran, ket isu ti natural a depensa tayo kadagiti ditikera. Ket apay nga napateg ti biodiversity iti Pilipinas.
para iti kaamuan tayo saan nga isolated ti sagadakan dagiti kabakiran ket paset ti Cordillera Mountain Ecosystem. Isa dino dagitoy a kabakiran ket suplayan na ti danom dagiti daduma ken kabangibang nga probinsya. Ken mas tinasalunat nga kabakiran ket suportara nati agrikultura, hydroelectric power, biodiversity, ken climate regulation. Katesakbay na niya ituloy tayo iti programa ti Radyo Sagada nga datakuyan ng Batawa ag ipaay akpay man tiya maysa nga kanta para kadagitiya listeners nga madama nga naka-tune in itang oras. Ay probinsya, mauapagan, iis kay butan. Laylay ganda, ay manbas-pasyalan, ng tuturistay, nagapot agawi lugar, Cordillera, nagpintas ka, sitaan, naidumduman. Tapos ng pena, nawala kong sitaan. Doon ang katabuan, adobong sitaan. Doon ang tinabak ng mawag, sobra-sobra. Sitanan sa ay maaapalan. Islang mintiro ay lugar di ang yanan, Cordillera. Nabintas ka, sitaan, nailumduman, snardo, ay puprobinsya, tapos ng tema, nawala kong sitaan. At pulusik ang tumalipatan, kasikanan ng barayan, akong nagagwan niya limatunan. Uray sinuirig at tidag, may mananagak lumada. Iskansian, Cordillera, nagintas ka, sikaan, nailumduman, sana ko ay probinsya, tapos ng tema, nawala kong sikaan. Cordillera, nabintas ka, sitaan, nailumduman, sana ko ay probinsya, tapos ng tema, nawala kong sikaan. Tapos ng tema, nawala kong sikaan. Tapos ng tema, nawala kong sikaan. Katkas pa ng ituloy at ito'y matagiti lintag ti Pilipinas nga mang suporta iti biodiversity. Umuna ti Republic Act No. 9147. Dahito ti Wildlife Resources Conservation and Protection Act ti 2001 amang salaknib kadagiti endangered animals, endemic plants ken wildlife habitats. Iparit na ti illegal a panag-anup, wildlife trade no panag-ilako kadagiti atap nga animal ken mulmula ken panangdadaol kadagiti pagnanaudanda. Kat sumaruno ti Republic Act No. 7586
Dahito iti National Integrated Protected Areas System wenno NIPAS Act. Kung sa dino ko ti-establish nati dagiti protected areas. Kan sa lakniba nati kabakiran, pagapuan ti danum, wildlife ken biodiversity. Sumayunod iti Republic Act number 11038 wenno expanded NIPAS Act no sa dino kat papigsaan na dagiti protected areas iti entero a Pilipinas ken mangipaay ti napigpigsapan ng imanihar ken pondo. Next, daytoy Republic Act number 8371 wenno Indigenous Peoples Rights Act wenno IPRA of 1997. Ti prakot bigbigan nati ancestral domains, indigenous governance, indigenous knowledge systems and practices and IKSP. No sa mo kat mang salaknib iti na insigudan nga pa ng iman ni Hari resources. Sumayunod dayto yung Republic Act number 9729. Dahiti kapagayan ti Climate Change Act ti 2009 na sa dinukot iduron na ti ecosystem-based adaptation, local climate action, ken community resilience. Sumayunod dayto Republic Act number 10121. Dahiti Philippine Disaster Risk Reduction ken Management Act. Sa dinukot bigbigan nati ecosystem protection kas disaster risk reduction. Manen tinasalun at nga kabakiran ket pabasito nati epekto dagiti titigera. Sumarunod dahito DENR administrative orders nga mang suporta iti wildlife protection, forest restoration, threatened species conservation, ken biodiversity monitoring. Kinanya bati kinapatid na dagitoy kadagiti na ibaga kadagiti manalon. Tinasalun at nga biodiversity ket kayat na ako na umadu dagiti pollinators na sa dinukot umadu matagiti maapit ken na saysayaat ken na umadu ti biodiversity na salunat nga ecosystem ken sumaya at ti food security. Sumaya at ti daga nga pagmulaan na maging fertile land at dati natural nga pest control. Nadaldalos ti irigasyon, sumaya at ti apit ken maksayan ti panagsanggir kadagiti pesticides. Kung anyamo ti kinapatid na kadagiti katutubo tayo. At dati mabati nga i-document na makipasot da iti panagmula ti kayo bumasit dagiti rugit nga plastik. Makasuro da iti IKSP wenno na insigudan na kamuan kadagiti natataengan tagamin dagiti agtutubo ti masakbayan at tagabantay ti komunidad. Kung ang yati kinapatig na daytoy iti turismo. Tumaldalyasat dagiti turista dito'y sagadang kapoy iti kabakiran, kuweba banbantay. Kana isu nga maawan ti biodiversity ket maawan ti turismo ken maawan mo ti turismo ket maawan ti pangkabyagan dagiti tour guides, restaurant, transients ken dumapay. Kan anyamot ba dagiti mabalin nga aramiden ti maysa nga komunidad. Titunggalis nga ita nga oras kata balurin ken respetuan tayuan ti inayan. Iwasan tayo ti panagkolekta iti wildlife kas iti orchids, moss ken ferns ta ipalit matlaang dayto ti DENR. Ipadamag tayo ti illegal logging nakaruno dagitoy agragadi ket i-business da. Rundong laeng nga makipasit tayo kadagiti isaysayang katda nga tree planting. Salakniban tayo dagiti ubuk ta isu ti pagapuan ti mainom nga danum. Pabasiton tayo ti basura ken adalen tayo nga agri-use. Suportaran ti community forest. Isuruan tayo dagiti ubing iti na insigudan ken ecological nga kaamuan. Ken napatid nga makipasit tayo kadagiti environmental programs ti barangay.
Katsakbay paymat nga irikit tayo daytoy a programa ang tipay man ti maysa nga napatag a paso ti programa maysa a short fact check series mainaig iti rare species IKSP kan aglawlaw ngem sakbay nga ituloy tayo agipayak pay umuna ti maysa a kanta. Yanan batawa adtoy iti programa magdadagan ken diskusyon mainaig iti panangsalaknib iti aglawlaw salunat ken ekonomiya gapu iti panagbalbaliw ti klima. Hintay amon dagiti seryoso at angka iti pangkapyagan ken populasyon iti sangalubungan. Daga, biyag, kinabaknang salakniban. Daytoy iti programa ti Radyo Sagada 104.7 FM ka. Datakoy yanan batawa. Katkas panang ituloy adto iti basit nga fact check series nga pasot na daytoy programa kat umuna dagiti panagkuna nga mainaig iti Biodiversity Ecosystem IKSP kan ti aglawlaw. Ti panagkuna dagiti endangered species kat automatic a masalakni banda iti panakapukaw apaman a mailistada. Saan nga agpaiso daytoy kapagayam ta ti panagilista ket mangtedlaang ti legal protection ngem ti panakapukaw dagiti pagnaudan ken panagbaliw ti klima ken daduma apang takot iduruna ti panakaawan dagiti species. Sumaruno ket amin nga uleg iti kabakiran ket delikado. Saan mitlaang nga agpaiso daytoy a panagkuna takaaduan nga uleg ket kontrolon dati panag-adu ti daga ken imintinarda ti panakabalanse ti ecosystem. Sumaruno a panagkuna ket ti kayat ako na ti biodiversity ket kinaadda ti agduduma nga animals. Daytoy ket saan metla nga agpaiso ta ti biodiversity ket irama na dagiti mula microorganisms genes ken ecosystem. Napateg sumayuno metlaang tiya napateglaang dagiti kabakiran tamang dati kayo. Daytoy ket saan metlaang nga agpaiso ta ti kabakiran ket mangted ti danum sa lakniban na ti carbon storage makan ken pagnaudan ken dadumapay. Sumaruno tiapa nagmula ti kayo ket umanay nga mang isugli iti nadadaol nga ecosystem. Daytoy panagkunakit misleading wenno makaalilaw. Ti restoration ket epektibo no ag-usar kadagiti rumbo nga native species ken isubli na ti ecological process. Saan laeng nga mainaig iti bilang dagiti kayo. Sumaruno panagkuna ti ecosystem ket dagus a makarecover kalpasan ti dakkel a panakadisturbo.
Saan matlaang nga agpay sa daytoy apanak ko na, tati panagsayaat kat dumanon iti manunga tawan, wenno dekada pay. Depende iti kinadakkel tinadadaol. Next, tinainsigudan a kaamuan kat istorya laeng awan ti scientific a patagna. Daytoy a panagkunakot saan matlaeng agpayso. Ta daytoy nainsigudan nga kaamuan kat linauna dagiti detalyado nga obserbasyon ken maararamid kasilpoy ti agrikultura, kabakiran, danum, kasasaad ti panawon, biodiversity ken resource management. Sumaruno ti IKSP wenno Indigenous Knowledge Systems and Practices ket environmentally friendly. Misleading daytoy a panagkuna wenno makaalilaw. Takadawyan nga IKSP ket suportaran na ti sustainable wenno sustainable resource management. Ngam dagiti maararamid ket masapul nga maawatan basar iti espesipiko nga kultura, ecological ken historical alinauna. Sumaruno panagkuna ti traditional knowledge belongs to everyone once it is shared publicly. Ay daytoy gayam dagiti species no saan dan nga makikita ket extinct wenno awanen. Saan nga agpaysumot lang daytoy ta dagiti species ket mabalin nga locally extinct, extremely rare, narigat nga mabigbig wenno nag-akardan. Ken daytoy ket kinakasapulan tiya panang panaknak laeng ti siyensya nga addaan iti napigsa nga ebidensya. Ti maudi kata ti panang silaknib kadagiti man manulaengen nga species ket automatic as salakniban na ti entero nga ecosystem. Daytoy ket saan nga agpayso. Tanapateg ti panang salaknib kadagiti species ken ti epektibo matlaeng nga conservation ket kasapulan na ti panakasalaknib dagiti pagnanaudan, ecological process ken proseso ti ecosystem. Kas panang irikop iti daytoy programa, tinakaparswaan ket saan laeng a rekurso. Isu daytoy ti sistema tayo amang suporta iti biag. Dagiti kabakiran ti sagada ti mangted kada tayo iti danom nga inumen, na bunga at daga ti talon, na dalus nga angin nga angusen, ken pangkabiyagan babaan iti panagtalon ken ecotourism. Naawatan daytoy dagiti kapunan tayo babaan iti inayan ken ti sistema ti apan ng aywan kadagiti kabakiran ti Batangan. Itan pasingkedan ti moderno siyensya ti aramiden dagiti komunidad dagiti nainsigudan nga umili iti manu a dekada. Bayat ano rumang ay ti biodiversidad rumang ay dagiti tattao. Ti panang salaknib kadagiti aman manu a species ket saan laeng a maipapan iti panang isalakan kadagiti atap nga animal. May papan daytoy iti panang salaknib iti talaon tayo, salunat tayo, kultura tayo ken ekonomiya tayo ken masakbayan dagiti anak tayo. Ket babaan iti panang itipon kadagiti indigenous knowledge system practices iti scientific research ken dagiti linteg ti aglawlaw ti Pilipinas ti sagada ket agtultuloy nga agserbi akas modelo ti community-based conservation para iti Cordillera ken Sibubukal a Pilipinas. Kas gwardiya daytoy addaga agtitinulong tayo nga mangipreserba kadagiti kabakiran, karayan, ken atap nga animal na italek kada tayo. Datayo ti mangbantay ti aglawlaw tayo kata. Siyak ni maing nangipadanon iti programa ti Radyo Sagada nga datakuyan nan Batawa. Gawis ay masdem.
na. Kapag kinapatan na Yanan batawa. Adtoy iti programa magdadagan ken diskusyon mainaig iti panangsalaknib iti aglawlaw. Salunat ken ekonomiya gapu iti panagbalbaliw ti klima. Hintay amon dagiti seryoso a pangka iti pangkapyagan ken populasyon iti sangalubungan. Daga, biyag, kinabaknang salakniban. Dahito iti programa ti Radyo Sagada 104.7 FM ka. Datakoy yanan batawa.